était autant abstrait de seul. Futur, l'objet, s'essayait vers la ligne où le vœu s'arrachose. Là, aux ailes de plan ouvertes pour le jet, aspirait à l'argile dans le gré de la cause. Or seul, hanté par l'odorance du jardin, prêt à jaillir des hauts sillons de sa pensée, vit se cabrer devant son mystère, soudain, le saisissable éclat d'une flamme avancée. « Ton nom !» s'écria seul, « feu que n'a pas conçu, mon ancien lissime et tranquille génie. Je n'étais pas à penser, tu n'es pas à mon issue. Oh, seul, serais-je deux dans ma vierge harmonie ? Oui, je mettrai l'azur et ses ardents raisins. Je gonflerai des monts, je suerai des fleuves. Au flot, je donnerai les chênes pour voisins. Je créerai l'olivier pour les colombes neuves. Sublime apothéose offerte au devenir, sans perdre le triomphe entier de sa corolle, mais voici grandiose au seuil de l'avenir, car je vais m'effeuiller avec une parole. Mais mon poème n'est encore qu'en zéro, divinement couvé par ma caresse énorme. De ses œufs, prometteurs de nombre au chaos, rien n'émana déjà dans l'arrêt d'une forme. Espace pour l'oiseau, glèbe pour les moissons. De mon front, chaque chose est toujours à descendre. Les océans prochains ne sont que des frissons. Les soleils imminents des tisons sous la cendre. Absolu récusant, je mets le sommeil. Je n'ai donc pas l'inconscient et fait d'un son. De l'ombre vaste se pavane mon éveil. Non plus ne saurait sourdre une œuvre de mensonge. Tu t'agrippes pourtant aux pieuvres de lueur, à même la prunelle interdite de l'être, et ma science attend sous sa tempe en sueur le rayon divulguant ta raison d'apparaître. Hypothèse d'un corps que seul exprimera, il faut que son foyer soit géant dans le proche pour transuder ainsi de ce qui germera et dès lors s'affirmer par l'éclat qui m'accroche. Je crois donc, avenir d'une réalité, que tu viens, devant son l'âge des créatures, ouraganer la paix de mon éternité, afin que je m'apprête aux tempêtes futures. Vite, déchiffre-moi cette énigme de feu, qu'alimente, bizarre amas d'allégories, des fanfares, des pans, des blasphèmes à Dieu, des serments tronçonnés, des chocs de patrie. Oh, dit spectre à rebours, la force de demain que tu fais pressentir par une telle emprise, que ma barbe si blonde a blanchi de surprise. Et la flamme lança, je suis l'orgueil humain.